Hello, guys. Mga ka-Emmy, magba-vlog kita. Ako la na yana hi ka-Emmy because na-aksidente it aton ka-Emmy. Oh, kasakit. Ah, thank you pag-intro. Waray ko plano pag-video kay I'm not feeling well. Not feeling well. Diri balat kay wala ka mood. Bis pagkarigo kay amo niya na practical. Final, di ba? Final exam. Wala ko marigo, mapinalakan, ma'am. Thank you, ma'am. Kay magsusolo ka sunod, day. Susolo na la kuno kahayan. Ako la waray ko marigo. Duha gad man kami ni Lee. Waray kami ko marigo kay mga not feeling well. Lumupad man niya kagab-i. Guys, kun hin-o it nasakay ha akon, malupad kita. Papaluparon ko kamo. Ay, kwento, nak. Ano? Ano na kwento? Hello, ani kamo, ka-Emmy. So, tapos na kami ngadto, hi. Hi, guys! Hi, kita? Santo Niño. Masingko hira, masingko. Oy, dere. Kailangan dat ma-sponsor para naman RH. Uy, pupus ko ito. Oo, pupus ko ito. Okay man na yun. Okay lang. Sige. Kasama na to, guys. Bye-bye. Patuloy yan. Ito yung kay, patuloy. Ito yung kay, may damo yan na it. Damot magulol. Damot batal. Kaya, ikikwento ko kung paano Okay, okay, okay. nagsimula. Nagsimula. Amo to, guys. Simula sa Paano na, ano, lumupad. Una ko an karsada. Tuloy-tuloy pa. Amo ni karsada, kas paras pa ngay an ini. Waray na ngay karsada ngani. Ay, may, oh, karsada, semento na karsada. Paspasay man nak, chooks! Lumupad ako, kas may buho pa. Double kill. Pasan ako. Pasan, pero diri kami kabarakan, guys. Kay alam kabutangan, nagtinawa la kami kay, ano ko po, nabaraka an motor, kas ako, nabaraka, naktaw. Siyempre, importante gud it nawong ni Kyril. Basta nakpagbuhat, anak nawong, anak nawong. Anak nawong. Airplane. Pakita na lang airplane. Pakita. Pwede ko umaram sa airplane, guys. Masyado, guys, it airplane. Ambot kung kumita kamo. Dak feeling nga na, hiran tan na, dahil talaga, may hiran na talaga. Dini, guys. Get well soon. Pagkita ko. Oh, uy, may daniri chicken ini, day. May nasumupsupay. Oo, day. Wala, napapasangil na ito nila disgrasya, pero day, may kuwan. Dito chicken ini, kaya wala na ra chicken ini, pero Adi, guys, dami to. Kawawa ang ating ka-Emmy. Yana hiya nagba-vlog, kay nangalimot hiya kagab-i. Nangalimot. Kay siyempre, dapat wala, wala, waray na to, ha, waray na. Ginuna na niya, niya nawong. Ipakita ko na dyan. Uy, makita. Ano din buhok? Ay, amo na, amo na. Di ba, di pa tiya may kifi. Di pa tiya di, kasi di pa tiya di, guys. Waray na. Open na la, waray katamayan. Mahiwaga. Adi pa man. Nakikita. Amo na. Oo, kasama ini nga din sa man ini. Ay, makita daw kita na man. Itim buhok. Talap-talap. Ah, di ba, di may samad. Magtunusa. Ano na ini? Sige. Mas dako nga di, mas dako. Tattoo reveal kita, guys. May tattoo ka? Sige, wa. Diri ka na ako nagpatattoo ka na, day. Very unique. Mas amo na to, guys. May da pa, di pa, di, di. Oh, di pa, di, guys, di pa, di, di pa. Nakita daw ini ra. Naigo. Naigo. Kapag dala, kasukot ko. Nasagangan. Mas amo na to, guys. Ano na, day, magtukong. Mahurera na. Damo ta kinaabat. Lalo na kay namimiss ko. Waray nang talap, eh. Ino nga na tuwiling mag, ano, sponsor. Yung lagi tok yung nagbe-break up talaga, pero, eh. Ikaw, pagkwento, pes, ano yung feeling nga na adlaw? Guys, very good ngay-an kanakon ka-dive ko, no? Yawa! Mga jeje man kami, guys, yun, no? Sorry lang. Diri, na, kinilig ako kadto pagyakan ni ma'am nga, okay, very good. Maka-dive. Kay syempre. Sana all. Ako ngani waray nabulig pagtutdo pag-dive. Ako ngani nawarak mag-, Oh, shit. Sorry. Ako ngani nawarak makag-swimming kay promise, swear to God, mahurera na talaga yun. Takbo sa sunod. Nakag-swimming like kay kuan na diyan niya ka-dive. Mao pa na kagab-i pag-dive. Kay ba niya dive? Tas nag-ano pa ak, guys. Pagkatuko ra kan kadisgrasya, kay pagkaaga, kumadto pa kami ng sauna, naglimpyo pa ako. Very good ba na? Kasi kumadto pa ako ng exam. Pero nag-exam. Practical. Practical. Practical exam na gud kadto. Pero wala na ako marigo kay di nga ako kaya takon powers, mahapdosan. Yakan, aray, aray, aray. With sound. With sound, ako na to, guys. So, ikaw na, Pes. Hello, Pes, yung tag-intro. Hello, Pes, gibit ma, yes. Ano. So that's all for our vlog. Please like, share, and subscribe. YouTube.